bloos fa Jesus. Wan wie daut kloa haben en ons, daut wie aules, waut wie doonen, aus et fa de Kjoakj es, aus et bie de Oabeit es, aus wan wie met Menschen toop sent, oba wie doonen aules fa Jesus, dan kjenn wie en de Eenichkjeit, jo, läwen un ons eenich sennen aus eene Kjoakj, soo aus waut Willy von räden well vondoag zemorjes. Well, ekj toop bäden. Himmlischa Voda, ekj dank die fa Willy, daut hee wellich es, ons to deenen met dien Wuat. Un ekj dank die, daut du am hast de Bootschoft jejäft, waut wie sellen hieren vondoag. Un ekj bäd, daut du am wurscht loten räden un daut hee wudd loten de Heilje Jeist derch am räden un am loten brucken. Ekj dank die fa waut du woascht doonen. Daut bäd wie en dienen Nomen, Jesus. Amen. Good morning. Ekj wensch, ekj kunn uk soo fein Dietsch läsen aus Monica kaun, soo ekj woa proowen. Wie woaren vondoag en Efeesa bennen sennen, daut mieeschte. Un ekj hab bloos de enjelsche Bibel hia, soo ekj woa daut oba opp Dietsch äwasaten. Ekj jleew, daut woat een bät fein schaufen. Un ea wie doa nenn gonen, ekj well bloos jlikj to sajen, mie haft daut soo väl Moot sennen, niee Jlieda deenen en de Kjoakj. You know, de Ushers, doa sent niee Ushers, waut de Ushers doonen. Doa sent niee Guys, doa hinjen, waut doa aun een Computer schaufen doonen. Adrian deit doa soo een feinen Job doonen. Un Lisa deit een Bulletin doonen. Un Ruben, Monica hia bowen sinjen, nich jewist, daut dee soo scheen sinjen kunnen, nä? Soo, daut jeft mie Moot, to seenen, soo väl Menschen, waut dee doonen, deenen, waut ekj ea nich jeseenen hab, ooda waut dee sent tojekomen to de Kjoakj. Sea väl Eenichkjeit es daut, sitt mie soo. Soo, de Message vondoag es Eenichkjeit. Un daut kjemt von, ekj jleew, twee Sindach trigj, ooda veleicht dree Sindach trigj, dan räd ekj von waut daut meent, een Kjoakjenjlied sennen. Nu woa ekj von räden, waut daut, de aundre, tweede Dinkj es, waut wie motten doonen, es een Jlied sennen, waut de Veeenichkjeit sträwen deit. Un soo, daut es von een Buak, waut wie sent meamol derchjegonen en de Kjoakj. Daut es een kjlienet Buak. Un doa sajcht daut bennen aules, waut daut meent, een Kjoakjenjlied to sennen. Soo, een Dinkj, waut ekj latst Wäakj hieren deed äwa, waut ekj hieren deed en een Truck bennen, een Podcast. De eena, dee säd, wan du ieescht best jerescued worden, jo, wan du ieescht best jerat worden von Gott, ooda von, wan Gott die jerat haft, dan woascht du dän sien Team joinen, dan woascht du uk een Rada woaren, wan du jerat best. Soo, opp Enjlisch wudden see sajen, "If you have been rescued by God, you will join his rescue team." And I think that makes a lot of sense. Soo, ea wie aungonen vondoag en de Bibel, wie jlikj een Jeschicht metdeelen. Ekj hab lang aun de Fire Department jeschauft, ooda metjeschauft. Ekj doo nich mea, oba ekj hab fa äwa 10 Joa doa soo een, ekj weet daut noch, daut wie een Somma zemorjes, dan bie de Oabeit, sagen wie doa een grootet schwoatet Wolkj doa soo oppkomen, wausen von ons, sea groot, sea schwoat. Un dan soo, waut jeit nu aun? Un wie luaren aul bloos, daut onse Pagers wudden loosgonen, ekj un een poa aundre doa soo bie de Oabeit, un wie kjikjen no aula, waut jeit doa aun? Un sure enough, piep, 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 dan bloos daut aul un dan horch wie un, jo, un säd daut doa, "Tiger Town, we need you to go to een grootet Fia." Un soo aus jie veleicht weeten, PJ, wie hauden een grootet Fia, mearere Joa trigj. Soo, wie wieren oppem Wajch. Un dan kjeemen wie hia en de Fia Station, hupsen rut un holen miene Kjleeda un doa komen mea Menschen uk aul aun. Un eena, dee deit de Truck aul aundreien, un de näakjste deit siene Kjleeda aul auntrakjen. Un de Bekjsen, dee hab wie aul en de Boots bennen. Ekj weet nich, aus jie daut kjanen doonen, oba du hast groote Boots soo huach, un dan de Bekjsen, dee sent aul raufjestreept un dee sent doa reed. Soo, du deist bloos diene Schoo trakjen, stopst doa nenn en diene Boots. Un diene Boots sent äwen en de Tausch bennen, wua aul dien Gear bennen es. Un daut es bloos diene Bekjsen oppstreepen, Dreibenj äwanämen, un dan, wan du daut rajcht deist, dee du daut jelieet hast, dan kost daut en bennen eene Minut ooda soo waut, ekj weet nich, nä, oba Sekunden bloos, diat daut, dan hast aules aun. Un daut es Bekjsen, Boots, Helmet, dan noch een Face Cover, waut hia met äwajestreept, un de Jacket, un de Hauntschoh, un de Radio. Un wan hee daut nich rajcht deed, dan, ekj weet noch, de ieeschte poa Mol, dan, dee wieren aul reed toom foaren un wie proowden noch emma, hauden daut nich gaunz rajchte Wajch aunjetrocken, dan musten wie wada uttrakjen, dan ieescht wada dän Mets oppsaten un dan dän Helmet un dan diat daut lang un dan sent see nich eenich un dan diat daut met lenja. Oba wie hauden ons daut fein jelieet. De Trucks, dee wieren aul oppjewoamt, de Air Compressors fa de Brakes, dee sent aul oppjepust. Wie wieren reed toom foaren, poa Minuten. Eena sajcht: "Ekj woa dän nämen", du deist dän nämen, okay, dan sent wie wajch. Foa wie doa han un dan, wan wie doa opp dän Hoff nopp komen, dan es aules vedreit opp dän Hoff. De Menschen, dee stonen aula buten, dee weeten nich, waut doa aunjeit. Un doa sent noch een poa Menschen, waut see nich, doa han noch nich aule Menschen jetalt. Soo, wie weeten nich, aus aule Menschen sent rutjekomen ooda nich. Wie komen doa han, wie parken un wie wälen ons bloos eene Städ, wua wie parken kjennen. Wan wie wudden kjennen gaunz rom dän Building parken, oba wie wälen ons doa eene Städ, wua wie jleewen daut baste es. Un dan eena, dee deit aunfangen de Schläj auftorollen. Un de näakjste, dee krupt rut un dee deit aul siene Tanken aunsaten un siene, aul daut Stoff, waut eena brukt, han fa safety, nich? Dan säden see to mie: "Okay, du woascht dit doonen, wie woaren daut doonen." "Okay, yes, sir." Soo, ekj doo dän Truck ran, doo soo, un sure moaken, daut dee Wota haft, daut de Schläj utjerolt sent un daut dee Wota han, bie de Tiet, wua dee reed sent toom nengonen, daut dee Wota han. Wäajen daut halpt nuscht nich, wan dee doa stonen un doa noch nich Wota es. Un dan, wan dee Wota han un doa nengonen, dan mott ekj sure moaken, daut doa waut mea Wota komt. Wäajen doa sent nich, soo aus enne Staut, doa haft eena Fire Hydrants, nich? Soo, wie motten fuaz mea Menschen roopen toom halpen, daut dee ons fa Wota droagen. Soone groote Tanker Trucks. Soo, dan schauft wie doa meist dän Dach äwa un kjrieen daut Fia ut. Un äwa däm haud wie doa soo, weet nich woo väl, äwa 10 aundre Fire Departments, jleew ekj, including Paris Fire Department. Un veleicht rom 100 Menschen, ekj weet nich, nä, bloos sea väl Menschen, waut wie doa musten aula sennen, en Eenichkjeit to schaufen, nich? Un wie wieren ons sea eenich un daut schauft haulfwäaj soo goot dan aus wie, aus daut jlikj haud kunt schaufen, kjrieejen wie daut Fia ut. Soo, eena mott sea eenich sennen, wan eena mott sennen. Wuawäajen wia wie ons sea eenich? Wäajen wie hauden aula daut Ziel, nich? Daut wie kunnen Fia moaken un daut wie kunnen safe, wada daut safe moaken, de Area doa, wäajen daut wia nich safe. Oba doa deed wie ons nich strieden. Mie jankat nenn to gonen un daut Fia nenn un halpen Fia to moaken. Oba dee säden, ekj saul dit doonen. Un de aundre, waut doa lenja wieren en de Fire Department jewast, dee jinjen nenn. Un et muak aula sense. Un ekj säd, jo, wäajen daut brukt jieda eena von ons. Wan ekj mien Poat nich deed, dan wudd nich sennen Wota jewast fa an. Un soo, anyway, doa wieren soo väl Menschen, dee deeden aula biefoten, daut deed aula haulfwäaj fein schaufen. Un daut sent sea feine Team, wua ekj met schaufen doo. Oba weetst waut, eenjemol aum Mondachs, daut ekj verbie wia, aum Mondachs, wan wie doa Meetings hauden en de Fire Department, dan wia daut foaken jlikj soo daut. Dan wort foaken jesträden un jefroacht un eena jäajen dän aundren. Un dan, weetst waut, daut noch mol daut, wan eena een Meeting haft, dan no de Meeting sent doa noch een poa veschiedne kjlandre Meetings, nich? Daut passieed dan. Dan de Meeting es äwa wia, dan jinkj eene Grupp rut, dan haud dee doa Meeting, un aundre Grupp rut, un dan, anyway, daut wia nich emma daut baste. Un daut wia, wäajen wie hauden dan wada nich een Ziel, nich? Oba soo es daut en de Kjoakj, wie haben soo väl veschiedne Ideas un Menschen un Gruppen un soo aus wie oppjewossen sent, daut es äwen veschieden. Daut kjemt krakjt soo doaropp aun, daut wie aula daut selwje Ziel haben, un daut es Jesus. Wan wie daut selwje Ziel haben, dan woa wie nich eena dän aundren jäajenäwa komen. Daut es sea important. Soo, wie wellen mol seenen, waut de Bibel sajen deit hia soo. En Efeesa Kapitel 4. Efeesa Kapitel 4 sajcht: "Therefore, I, a prisoner serving the Lord, beg you to lead a life worthy of your calling, for you have been called by God, always to be humble and gentle, be patient with each other, making allowance for each other's faults because of your love, making every effort to keep yourselves united in the Spirit, binding yourselves together with peace." Soo, de ieeschte Varsch sajcht "therefore", un "therefore" meent doawäajen opp Dietsch. Un jiedet Mol, wan wie läsen doonen en de Bibel doawäajen, dan mott wie kjikjen, von waut dee räden deit. Daut meent, dee haft von waut ea jerät, wua wie motten nu kjikjen. Soo, wie woaren daut kjikjen. Un wuawäajen sajcht Paul doawäajen? Un daut es wäajen en Efeesa, doa sent sas Kapitels. Un de ieeschte dree, dee sent, doa rät hee von de goode Norecht, de Gospel, de Erradunk, daut, waut wie kjennen haben, de Erleesungsplon. Soo, de ieeschte dree Kapitels rät hee von daut, de goode Norecht. Un nu fangt hee aun, Kapitel 4, doawäajen. Soo, doawäajen, de goode Norecht, doawäajen, nu sajcht ons, woo wie läwen sellen. Un ekj jleich daut. Mie moakt daut sea väl Senn, wäajen ekj weet daut von mien Läwen. Ea ekj de Erleesungsplon opp ieescht vestonen deed un aunjenomen haud fa mie selfst, ekj focus bloos aun doawäajen un woo ekj läwen sull un dit un dit un dit un dit un dit must ekj doonen. Un ekj kjeem daut nich sea fein no. Ekj struggled sea met, soo aus ekj läwen sull aus een Christ, wäajen ekj de Erleesungsplon nich fa mie selfst haud. Soo, ekj jleich daut, soo aus hee hia aunfangt, daut doawäajen, un daut es wäajen, wie sellen eene Enstalunk haben von thankfulness. Wie sellen dankboa sennen fa waut Gott ons jedonen haft. Dit haft Gott fa ons jedonen aul, aus wie Sinda sent. Wiels wie Sinda sent, doawäajen kjenn wie nu verwoats gonen un sajen: "Okay, woo saul ekj nu läwen? Nu sie ekj op, nu woa ekj vestonen kjennen." Soo, hee sajcht doawäajen, un hee es en Jefenkjnis, wan hee dit schriewen deed. Un soo hee deed nu de Christen utroopen, woo see läwen sellen. See sellen soo läwen, soo aus Gott an jeroopt haft. Un woo es daut? Wie wellen mol kjikjen. Humility, soo daut meent deemootich. Un gentleness. Not, woo wudd daut opp Dietsch sennen, nich? Nich hunkj. Okay, nich hunkj. Ons Dietsch es een bät läach, soo wie motten eenjemol sajen, waut et nich es. Nich hunkj. Soo deemootich, nich hunkj sennen un patience, nu halp mie wada. Jeduldich. Ekj wist daut, bloos wan ekj hia bowen räden saul, dan es et eenjemol fuat. Deemootich sennen, nich hunkj sennen un jeduldich sennen. Daut näakjste sajcht, bearing with one another in love. Soo, en de Version, wua ekj läsen doo, hia soo opp Enjelsch, daut sajcht, making allowance for each other's faults. Un ekj jleich daut, soo aus dee daut sajen, daut wie sellen, meist krakjt aul budgeting, wie sellen budgeting fa daut Menschen woaren ons raufloten, daut wie woaren mistakes moaken. Eena unja dän aundren. Wie doonen eenjemol väl too sea opp een Mensch buen, nich? Wada daut es de Prädja, ooda een Frint, ooda wäa emma, nich? Wie kjennen, wan wie dee kjanen lieren doonen, dan denkj wie soo, oh, this guy, this Mensch, ooda dit es dee. Dise, dee woat mie nich raufloten. Dise, dee woat mie nich wee doonen. Oba dee woat. Wäajen wie sent aula fälahauftich. Ekj weet nich, aus jie mol soont jehieet haben, oba ekj weet, bie de Oabeit hab ekj meamol von aundre Menschen jehieet, wan eena froagen deed, wan dee haben nie een Job jekjräajen, ooda dee schaufen nie aundasch west, dee sajen: "Woo jlikjst diene Oabeit, ooda wua du nu schaufen deist?" "Oh, gaunz baste Städ. Oh jo. Dit es de latste Städ, wua ekj schaufen woa, un hia well ekj retiren, wäajen de Company, dee deit dit doonen, un dee leeft de Menschen, un dee doonen en de Community methalpen, dit es bloos de baste Städ." Un dan, meist krakjt een Joa wieda, dan woat eena daut en: "Oh, dee schauft nu wada aundasch west, dee deit somewhere else schaufen." Dan denkj ekj mie soo: "Okay, waut jinkj aun?" Oba daut sajcht hia, Paulus sajcht hia, wie sellen ons eena unja dän aundren, wie sellen aul daut weeten, daut Menschen woaren ons raufloten. Un Dinja uk. Soo, wie sellen, un wan wie daut weeten doonen, wie sellen daut vejäwen. Daut sajcht, bearing with one another in love. Soo, un wan wie Leew haben, dan woa wie daut äwakomen kjennen. Ekj jleich daut, soo aus hee daut sajen deed, daut wie sellen daut expecting, daut daut es waut doa woat passieren. Soo, wan du uk aun denkjen doonen, dan, wan wie kjikjen doonen, woo Gott ons jeleeft haft, nich? Wie jleichen daut sea, daut Gott ons unconditional love jäwen deit. Unconditional love, daut meent, hee leeft ons no matter what. Hee leeft ons, aus wie Sinda wieren, un doawäajen deed hee Jesus schekjen. Un doa sie ekj sea dankboa fäa. Un ekj näm daut aun, ekj jleich daut, daut hee mie leewen deit, wäajen veleicht hab ekj jistren ooda daut latste Wäakj nich eene goode Wäakj jehaut. Un wan Gott soo wia, daut ekj daut wist, wan ekj, Gott es nich soo steit, oba wan hee soo wia, daut ekj daut wist, oh, nu mott ekj wada gaunz von null aunfangen un nu sie ekj wada gaunz en Sinda un nu hab ekj miene Erleesunk veloaren, dan wudd ekj kjeenen Moot haben toom wieda gonen. Dan wudd ekj sea dol sennen. Oba Gott haft unconditional love. Met aus wie fa onse Kjinja haben. Wie leewen dee no matter what. Even though dee ons foaken veleicht dol brinjen doonen, oba wie weeten daut, daut sent dee wäajen onse Kjinja. Un wie leewen dee no matter what. Un soo es Gott met ons, oba daut es, woo hee ons sajen deit, woo wie ons eena dän aundren leewen sellen. Un wie vejäten daut boolt. Wie jleewen, jo, Gott saul soo daut to ons, oba wie motten soo daut to aundre uk soo daut sennen. Johanes 13, Varsch 34, sajcht et dit: "Just as I have loved you, you should love each other." Wiels wie weeten, woo Gott fa ons, woo Gott ons leewen deit. Ekj hop, wie doonen. Daut es daut unconditional love, waut ekj von räden deed. Soo sell wie ons eena dän aundren uk leewen. Un doa, wan wie uk aun denkjen doonen aun, wie sent nich perfekt un wie woaren Fäla moaken un wie sellen ons daut aul, meist krakjt aul verut to goot hoolen, wan daut ons passieren deit. Woo mie woat jetreated woaren, ekj saul reed sennen toom vejäwen, nich? Un wan wie doaraun denkjen doonen, wie sent aula fälahauftje Menschen enne Kjoakj bennen, guess what? De Kjoakj woat uk nich perfekt sennen. Ekj jleich daut es Billy Graham mol sajen deed. Daut es een Quote, waut jie veleicht aul jehieet haben, un wan nich, ekj well et hia sajen. Hee sajcht: "Wan du woascht eene perfekte Kjoakj finjen, doo nich doa han foaren. Wäajen du woascht daut vedoawen." Un ekj jleich daut sea soo es daut. If you find a perfect church, don't join it, because you'll spoil it. Wäajen wie sent nich perfekt. Un krakjt soo aus dis, ekj mea mol jehieet hab von dis, waut dee sajcht, oh, dis Company, ooda doa wua ekj nu schaufen doo, ooda dis Truck, waut ekj nu jekjräajen hab, waut emma daut es, dee jleewen daut es gaunz baste. No, no, daut es nich. Daut woat nich perfekt sennen. Soo dis Kjoakj, TMEC, es nich perfekt. Wäajen de Rädnasch, waut hia bowen räden doonen, dee sent nich perfekt. Un de Menschen, waut hia komen doonen, dee sent nich perfekt. Soo wie haben fa daut budgeting. Un wie woaren daut nich aus een Excuse brucken. Wäajen, ekj wudd nich wellen haben, daut wie nu aula sellen sajen, oh yeah, just deal with it, wäajen ekj sie nich perfekt. Daut kjenn wie nich doonen. Aus Christen, wie sent opp eenen Wajch bowen, wua wie bäta un bäta un bäta woaren, noda un noda no Gott. Un wan wie noda un noda no Gott komen, ons christeljet Läwen, ons jeistlichet Läwen, dan woa wie bäta un bäta woaren. Dolla un dolla perfect, oba nie nich perfect. Bat dän Dach. Soo, TMEC es noch nich perfect, noch nich perfect. Oba doa kjemt een Dach, wan Jesus woat trigjkomen, wua wie woaren perfect sennen. Soo, Stanley, dee lat sikj noch uk räden von Efeesa 4. Un doa rät hee uk von daut de Gowen waut wie haben un fa de Pastors, de Teachers un de Rädnasch, daut es toom Menschen oppbuen, de Kjoakj buen, toom daut dee noda no Gott komen, daut dee Eenichkjeit haben en äare Gloowen, un daut dee mea un mea von Gott kjanen lieren doonen, nich? Daut dee kjennen oppwaussen en äa jeistlichet Läwen. So that they will be mature in the Lord, soo aus Varsch 13 sajen deit. Soo daut es waut onse calling es, es toom ons eena dän aundren oppbuen un noda no Gott to brinjen. Wie fruagen Pastor Diedrich hia nich lang trigj, un wie haben am uk jefroacht, waut es daut Ziel von de Kjoakj? Soo krakjt soo aus ons Fire Department haud een Ziel, nich? Un dan deeden wie aula rom daut Ziel schaufen un schaufen aula sea fein, wäajen wie hauden een Ziel. Un wie fruagen Diedrich, waut es daut Ziel von de Kjoakj? Waut es diene Vision fa de Kjoakj? Un hee säd bloos sea simply, mea Disciples moaken fa Jesus. To make disciples. Un ekj jleew, du, ekj weet nich about you, oba ekj jleew, wie kjennen aula rom daut gonen sajen, okay, jo, doa well ekj uk Poat met von sennen. Doa well ekj met halpen. Dan Varsch 3 sajcht et dit: Make every effort to keep yourselves united in the Spirit, binding yourselves together with peace. Ekj wudd daut sellen opp Dietsch läsen, nich? Wie motten seenen, aus ekj daut kaun. Siet emma doano ut, de Eenichkjeit em Jeist to bewoaren, wuaderch jie met eenaunda vebungen bliewen. Soo, et sajcht, siet emma ut. Un opp Enjlisch sajcht et, make every effort. Soo, waut meent daut, make every effort? Daut meent, wie sellen doafäa sträwen, soo sea aus wie kjennen, Eenichkjeit to haben. Un wan wie sträwen, daut Eenichkjeit to haben, daut meent nich, nu kjenn wie nuscht nich froagen, nich? Soo, ekj sie met soone, ekj jleich emma von Strieden fuat to bliewen, ooda Oneenichkjeit fuat to bliewen. Un daut es ekj de eenjemol een bät too sea. Meenen daut, wan ekj eene Froag hab, un ekj nich krakjt vestonen doo, ekj sie bloos stell. Daut es nich waut et meent. Daut meent daut wie kjennen doawäajen froagen, wie kjennen doawäajen utfinjen, wie kjennen doawäajen onse Ideas metsharen, nich? Oba opp Enj von dän Dach, dan mott wie en Eenichkjeit sennen un sajen, okay, waut emma du jleewen deist, daut es goot. Soo schauft daut bie een Business, soo schauft daut bie de Fire Department, soo schauft daut en een Hus, en een Heim, nich? Krakjt soo daut, daut es aula deselwje Wajch. De Omtje un Mumtje sellen toop schaufen, daut es waut daut schaufen deit. De Mumtje saul de Hus haben un safe feelen toom froagen, es dit opp iernst, woo wie sellen, ooda hast du aun dit jedocht, ooda hast du aun daut jedocht. Oba opp Enj von dän Dach, doa mott eena sennen, waut doa sajen deit, okay, ekj hab nu aules enjenomen, ekj hab nu von de Jlieda aula jehieet, ooda ekj hab von miene Mumtje un miene Kjinja jehieet. Dit es woo ekj jleew de baste Wajch es, un dit es woo wie wellen hangonen. Un soo schauft daut en de Kjoakj uk. Soo daut woat eenjemol sennen, daut Dinja nich woaren 100% soo gonen aus waut du jleefst daut baste es, ooda aus ekj jleew daut baste es. Oba Paul sajcht hia, wie sellen emma doano sträwen fa Eenichkjeit. Soo, wie kjennen froagen, wie kjennen onse Ideas metdeelen. Oba opp Enj von dän Dach, dan mott doa eena sennen, waut to sajen daut, okay, nu hab ekj aules, waut emma doa met nenkjemt, bäden, nich, äwaschlopen, waut emma daut es, doa woo groot de Entscheidunk es, waut eena mott moaken, oba dit es de Wajch, wua wie wellen gonen. Un dan een Jlied, waut doa no Eenichkjeit sträwen deit, sajcht, okay, ekj sie de ieeschta, waut doa woat halpen. Daut, ekj denkj aun eene Story, waut ekj hieren deed von eene Kjoakj, waut dee wull waut Beem dolsäajen, wäajen dee wullen somewhere waut buen, wieren groote, schmocke Beem. Un doa wieren waut eldre Menschen enne Kjoakj, dee säden, ah, no. Oba nä. Dit moakt nich Senn, wie sellen nich, wäajen dit un daut un jant. Un dee räden doaräwa un dee brochten daut opp. Oba opp een von de Dach, dan säden see, okay, wie jleewen, dit es daut baste, wie woaren Beem dolsäajen. Dan sent ons Mars, dee wia de ieeschte doa met sien Poasäl. Dise Menschen, waut doa jäajen wieren, wäajen dee deeden uk no Eenichkjeit sträwen. Un ekj jleew, daut es een feina Biespel doavon. Soo, Paul sajcht, wie sellen fa daut sträwen, soo goot aus wie kjennen. Un woo doo wie daut? Wie doonen daut met, krakjt soo aus hee ea säd, daut met deemootich sennen, nich hunjsch sennen un jeduldich sennen, eena äwa dän aundren. Un soo aus ekj aul säd, aul budgeting, aul weeten, daut doa woaren Dinja nich gaunz rajcht gonen un daut Menschen ons woaren eenjemol disappointing. Soo aus daut hia sajcht, daut make allowance for each other's faults. Soo, doa sent uk noch twee, well, een aundret Dinkj, wua ekj well von räden, waut uk sea väl halpen deit, waut en daut Buak bennen es, I Am a Church Member. Daut sajcht pludren. Woo pludren kaun soo hastich een Kjoakj, waut doa eenich es, oneenich brinjen. Krakjt soo aus ekj aul säd, daut eenjemol, wan bie eene Meeting es, no de Meeting fangen dan Meetings aun, soo aus ekj experiencen deed aundre Städen, daut es meistens daut. Ooda derch de Wäakj Phone Calls moaken un sajen, waut de Captain säd, daut moakt nich gaunz Senn, wie wudden daut soo en dise Wajch doonen, daut es pludren un negativische Räd han. Un daut moakt sea väl Senn, waut daut kaun Oneenichkjeit brinjen. Daut es jlikj waut de Fient wudd Numma eent jlikjen fa de Kjoakj to han, es Gruppen han, waut doa jäajen sent, nich? Waut dee wudden negativ vetalen, eena von dän aundren. Soo, doa fält ons june Help met. Wan dit es, dit brukt jieda Jlied von ons toom Eenichkjeit han, daut wie woaren ons daut väanämen, daut wie nich woaren negativische Räd han, eena von dän aundren. De eensje Wajch, woo du kaust negativische Räd han, eena von dän aundren, es dit, wan du daut met dän selwjen selfst deist doonen. Again, daut es waut daut schaufen deit bie de Oabeit, ooda bie any organization, daut es gossip, unless du deist met dän Mensch selfst räden, met waut du Trubbel met hast, ooda du rätst met een Mensch, waut doa waut kaun met doonen. Daut es uk een Doont. Wäm saul ekj fa een Biespel brucken? Corny es hia aul soo lang jewast enne Kjoakj, ekj woa dän brucken. Ekj weet emma, wua dee es, dee es emma doa soo väaren opp de Akj doa soo. Wan ekj, for example, wan ekj Trubbel haud met Corny un ekj stem nich met, waut doa aungonen deit, something. Gossip es, wan ekj wudd to de aundre Corny gonen un räden von Corny. Ooda irjent een aundra. Oba, wan ekj met am doo doavon räden, obviously, daut es nich pludren. Oba, waut ekj noch kaun doonen, es Pastor Diedrich doavon räden. Wäajen Pastor Diedrich es äwa Corny. Hia en dise Kjoakj. Hee es de Leida von dise Kjoakj. Ekj kaun, baste es, wan ekj met Corny selfst doo räden. Oba wan ekj met Pastor Diedrich doo, dan kaun Pastor Diedrich doa veleicht waut met doonen. Dan es daut nich pludren. Oba weetst waut doa foaken passieren deit, es, ekj wudd no dise Grupp ooda no dee Grupp ooda no dis Mensch gonen räden. Daut es, wua wie sea von, de Bibel sea von räden deit, wua wie sellen auf von bliewen, es pludren. Onse Wieed kjennen soo väl negativische Dinja doonen. Soo daut woa wie aus Jlieda nich doonen. wan wie wellen Kjoakj sennen, waut doa eenich es. Doa sent noch een Deel aundre Scriptures, waut doa von dit räden doonen. Oba ekj well bloos eene metdeelen fa closing. Daut es dit, First Colossians, ieeschte, no, First Corinthians 1:10. It sajcht es dit: "I appeal to you, dear brothers and sisters, by the authority of our Lord Jesus Christ, to live in harmony with each other. Let there be no divisions in the church. Rather be of one mind, united in thought and purpose." Soo met daut toop, woa wie emma aun denkjen, daut wie haben een Ziel, daut es toom mea Folja Jesu moaken, toom Disciples moaken. Daut es ons Ziel. Wie haben dise Erleesunk jekjräajen, dise goode Norecht jekjräajen, ons Ziel es daut toom aundre methalpen. Un wan wie daut haben, wan wie Jesus haben aus de Hauptpunkt, aus de Ziel, wua wie nu zielen doonen, dan woaren aul de aundre Dinja bie ons väl, väl weinja meenen. Wäda daut sent de Beem opp de Hoff ooda waut emma daut es, dan woa wie doa äwakomen. Soo, wan wie toop schaufen, soo aus Paul äwa un äwa sajen deed. Ekj hab, wan ekj de Bibel derchläsen deed, dan kaun ekj, daut es een Dinkj, waut ekj sie enjeworden von Paul, meist jieda eena von siene Latren, waut hee schriewen deed, sajcht hee un schlemt hee de Menschen, dee sellen toop schaufen. Wäajen een von de Dinja, waut ekj sie enjeworden, es Menschen, waut nich enne Kjoakj komen, wan ekj dee froag daut, wuarom daut see nich enne Kjoakj komen, sea foaken es daut jewast, somehow, daut see haben waut jeseenen enne Kjoakj, daut de Menschen sikj eena dän aundren met jedealt haben, sea schlajcht behaundelt, ooda soo waut daut, un see wellen nuscht doavon haben. See sajen, wan daut es, waut Christus Leew es, un dan well ekj doa nich waut von weeten. Un krakjt daut opposite uk, sent doa Menschen, soo aus ieescht emol en Acts, aus de Kjoakj aunfangen deed, de Menschen, dee deeden, wieren soo too, ooda dee kunnen, dee wullen uk een Poat von de Kjoakj sennen, wäajen de saunde Leew, waut see hauden, eena to dän aundren. Soo, wan wie soo aus een Magneet sennen to de Menschen, waut ons seenen doonen, soo aus wie eena to dän aundren Leew haben un toop schaufen doonen. Daut es aules, waut ekj hab. Wan wie bäden. Dankscheen, Gott, fa dise Kjoakj, fa aule Menschen, aule Famieljes, waut hia soo sent rutjekomen. Halp ons, Gott, toom een Ziel haben. Daut es toom die harlichen, toom die nofoljen un noda no die komen un daut nich to ons selfst hoolen, oba daut uk to wieda vespreeden. To de Menschen enne Kjoakj, en onse Community un aulewäajen met de Menschen, met waut wie met to doonen haben. Halp ons eenich to sennen, dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. Right, thank you, Willie. Näakjsten Sindach, dan woa wie Owentmol haben. 6:30 zeowes. Un soo aus wie vondoag jehieet haben von Eenichkjeit sennen, Owentmol deit daut krakjt bewiesen, de Eenichkjeit, waut wie haben, daut wie daut, wie doonen daut haben, daut wie weeten, daut wie sent aula opp de jlikje Grunt unja daut Kjriez. Daut es kjeena hecha ooda läaja, oba wie sent aula äwareen. Un wäa kaun komen? Irjentwäa, wan daut Jesus jestorwen es, daut hee oppjestonen es un daut hee trigj nom Himmel jefoaren es, jegonen, un daut hee ons de Heilje Jeist jeschekjt haft, wan daut to die waut meenen deit, wan du daut hast aunjenomen, du best welcome to komen. Wäajen daut es waut Owentmol es, daut es, Jesus sajcht, doot daut soo foaken aus jie daut doonen, doot daut to mie behoolen, waut ekj fa junt jedonen hab. Un doa woat Childcare sennen, wan jie Kjinja haben, kjennen dee brinjen. Nich doawäajen, wäajen Kjinja nich weeten, waut jie met dee wellen doonen, doa wäajen komen. Doa woat wäa sennen, waut doa woat de Tiet no de Kjinja oppaussen, waut wie Owentmol haben. Un ons erinnern met waut Christus fa ons jedonen haft. Un daut wie aula jlikj sent. Soo wiet es daut fa vondoag. Un wenschen junt eene sea jesäajende Wäakj. Un daut daut bloos behoolen, daut waut emma jie doonen, jie doonen een Unjascheet moaken en somebody sien Läwen. Dankscheen un habt eene goode Wäakj.